Insya Allah. Puisi ini dengan judul Air Mata Umaro. Apa yang tersisa dari kemenangan? Anggur, pesta, dansa, wanita, salam, jabat tangan, dan harapan. Rasa syukur, puas, bahagia, harta, kesempatan, dan kekuasaan. Dusta, iblis itu semua. Kemuliaan, sebuah kemenangan. Hanyalah amanah, kepercayaan, dan yang sisa sepi keprihatinan dan air mata. Kenapa aku kau pilih? Mengapa aku kalian percaya? Betapa rapuh dan lemah sisa, dan hebatnya sepi dengan kelemahan manusia satu ini. Betapa berat sebuah kepercayaan. Betapa padat batu di kepala, di mana nyawa, jiwa, perut, rumah, jalan raya, panen, dan harapan memeras, memberat di dalamnya. Kemenangan adalah kegagalanku untuk melahirkan panutan baru, mengasah baja semua yang muda, hingga si tua bungkuk dan terbatuk masih ditanami masa depan. Masa yang mestinya subur di kebun pikiranmu, yang seharusnya terang di matahari jiwamu, anakku. Air mata ini, dalam sujud maafku, dalam zuhud hidupku, adalah 3/4 waktu tiada guna. Rakyat yang manja, pemuda yang terlena, semuanya terpenuhi, segalanya tercukupi. Tapi bukan sejahtera ku dapat, bukan masa depan ku tambat, bukan jiwa merdeka, bukan semangat yang membara, melainkan melulu nikmat, gairah terhela, lengah yang mewabah, dan kemandirian yang sirna. Aku menangis untukmu, Tuhanku. Manusia ompong, peot, dan tak berdaya ini, masanya berhawat. Sekujur tubuh bertaubat, menyalin waktu dalam salat kepadamu. Aku mendekat, biar jadi bekal utang duniaku. Menujumu, menuju bilik kecil di semesta, istanamu. Tuhanku, maafkan doaku. Meminta waktumu lagi, menunaikan amanah ini, menuntaskan sisa waktu, memanggul segunung batu ke hari seberang semua orang. Biar nyawa jadi arangnya, biar anak istri jadi minyaknya. Izinkan rakyatku menjelma dirinya yang sempurna, yang perkasa, menjadi umat yang kuat, dan mencipta bangsa yang berharga. Bersamaku, makhluk yang rentah dan tak berdaya ini, segala yang mulia hanya
tuntutmu. Terima kasih.